Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалдағы ортымах школаның хайиинда пӱӱл июль айда наа тадар иб пӱдіріліп пастаан. Аны тимге сығарарға аймахтың пазы материаллардаң полыс пирген. Прай аразына 10,48 квадратный метр пурунғы кӧрімніг наа чурт тимге сых парған. Ол сала пӧзік иділген, ағас поллар тӱзірілгеннер. Аның тоғыра салылған ағастары иргі тадар ибдең алылғаннар. Пу школада тиксі тыхтағ тоғыстары иділер алнынҷа пурунғы хакастарның тадар ибі турған. Ол пу ӱгредіг пірігізінең 35 чыл устап салған Маргарита Байкалованың кӱстенізінең иділген. Алты юрта табылған, 1880 чылдағы юртаны. Ол юртаны ниметерге, турғызарға, пилен юртаны турғызыбызарға ӱр нимес, а піске ещё, ниме, наа материал пирген полған юрта пӱдіріп аларға. Мин аны ол юртаны пӱдіріп аларға да хаҷаннаң-хаҷанох сағынған полғам, Ноныпта тоғынчатхандох. Мындағ сағыс пос чонының тілін паза культуразын ӱгренерге паза аны хайраллап халарға оңдай пирче. Тадар ибде хости ааллардаң даа ағылған пурунғы хакастарның ідіс-хамызы, иб аразында тудынҷаң ниме-ноолары чыыл парғаннар. Іди мында ӱгредігліг аймах тоғыстар апарыл сыхханнар, экскурсиялар иртірілчелер, хакастарның кибірлері кӧзіділче. Тыхтағ тоғыстары тузында тізең, 136 чыл тур салған, іріктеп парған иб сайал парған. Устағҷы кізі аның орнына наа тадар иб пӱдірібізерге чаратхан. Позымның мында сторожтары, ӱс кізі тоғынча школада сторож полып. Олар пӱдірген, пірдее мындағ нимедең айғаспаан кізілер, пастап сидіктенгеннер, ам постары даа хатхырчалар тіпче ниме. Кем, Миша позымның, хайди, пиҷемнің оолғы кил парған Кандыков, аның туразының чамдығы юрты чілеп пӱдіріл партыр. Аны хығырыбысхам тем, Миша, киліп кӧзіт пир, хайди пӱдірерге юртаны. Анаң ол киліп кӧзіт пирген. Сағам за наа тадар ибнің істі тастын профлистең чабызарға паза полларын сырлабызарға халды. Анаң 4 сентябрьде, хакас тілінің кӱнінде, наа тадар иб пайрамни азылар.